geldik. Oo, geldiniz. yemeğini yemiş Evet. ve direkt uyku moduna o da oyun oynamış ki anladığım Aynen kadarıyla. Ay çok teşekkür ederim Ayşe. Senin sayende büyük bir krizi atlatmış olduk. Ne demek, rica ederim. Sen de rahatladın mı bakalım? Evet, rahatladım. Süper. Onun da uykusu Uykum gelmiş geldi. o zaman. Evet, hadi bakalım hep beraber doğru öğlen uykusu için yatağa. Çünkü yavru köpekler günlüğün bayağı bir saatini büyümek için uyuyarak geçiriyorlar.